Pengertian fiqh ibadah. Secara bahasa, fiqh dapat diartikan sebagai al-ilmi, iaitu ilmu, dan al-fahmu, iaitu pemahaman. Jadi, fiqh dapat diartikan sebagai ilmu yang mendalam. Secara istilah pula, fiqh adalah ilmu yang menerangkan tentang hukum-hukum syar'i yang berkaitan dengan perbuatan-perbuatan para mukallaf yang dikeluarkan dari dalil-dalilnya yang terperinci. Yang kedua, pengertian ibadah. Ibadah dari segi bahasa ada 3 makna. Yang pertama, at-ta'at, iaitu taat, dan yang kedua, al-khudu', tunduk, dan yang ketiga, at-tanassuku, iaitu pengabdian. Jadi, ibadah itu merupakan bentuk ketaatan, ketundukan dan pengabdian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga pendapat lain mengenai ibadah. At-taqarrubu ila Allah biimtisalu aw amruhu wa ijtinabu nawahihi wal amali bima azinu bi syari' wa hiya 'ammah wa khasah. Artinya, ibadah adalah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Juga yang dikatakan dengan ibadah ialah beramal dengan diizinkan oleh syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana itu, ibadah itu mengandungi arti umum dan khusus. Ibadah dalam arti umum adalah segala perbuatan orang Islam yang halal yang dilaksanakan dengan niat ibadah. Sedangkan ibadah dalam arti yang khusus pula adalah perbuatan ibadah yang dilaksanakan dengan tata cara yang ditetapkan oleh Rasulullah SAW. Ibadah dalam arti yang khusus ini meliputi taharah, solat, zakat, puasa, haji dan akikah. Dua pengertian tersebut jika digabungkan, maka fiqh ibadah adalah ilmu yang menerangkan tentang dasar-dasar hukum-hukum syar'i, khususnya dalam ibadah seperti meliputi taharah, solat, zakat, puasa, haji, kurban, akikah dan sebagainya. Yang kesemuanya itu ditujukan sebagai rasa bentuk ketundukan dan harapan untuk mencapai redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasar fiqh ibadah. Dasar ilmu fiqh ibadah adalah yakni Al-Quran dan As-Sunnah Al-Maqbulah. As-Sunnah Al-Maqbulah artinya sunnah yang dapat diterima. Dalam kajian, hadis Sunnah Al-Maqbulah dibahagi kepada dua, iaitu hadis sahih dan hadis hasan. Hal ini disandarkan pada hadis berikut. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, yakni kitab Allah wa sunnatu nabihi. Artinya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku meninggalkan untukmu dua perkara, kamu tidak akan tersesat jika berpegang pada keduanya, yakni kitab Allah iaitu Al-Quran dan sunnah Nabi. Okey, seterusnya prinsip ibadah. Yang pertama, niat lillahi ta'ala dalam surah Al-Fatihah ayat 1 sehingga 5. Bismillahirrahmanirrahim, yang bermaksud dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Ar-Rahmanir-Rahim, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkaulah yang kami sembah dan hanya kepada Engkaulah kami meminta pertolongan. Prinsip ibadah yang kedua iaitu ikhlas. Dalam surah Al-Bayyinah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة, yang bermaksud padahal mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan yakni ikhlas ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus, dan supaya mereka mendirikan solat dan menunaikan zakat, dan yang demikian itulah agama yang lurus. Yang ketiga, tidak menggunakan perantara, wasilah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudnya, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka jawablah bahawasanya aku adalah dekat. Aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa apabila ia memohon kepadaku. Maka hendaklah mereka itu memenuhi segala perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku agar mereka selalu berada dalam kebenaran. Yang keempat, dilakukan sesuai dengan tuntutan Al-Quran dan As-Sunnah. Yang kelima, seimbang antara dunia dan akhirat. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudnya, dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu, kebahagiaan negeri akhirat, dan janganlah kamu melupakan bahagianmu dari kenikmatan duniawi, dan berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu, dan janganlah kamu membuat kerosakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang membuat kerosakan. Prinsip ibadah yang keenam ialah tidak berlebih-lebihan. Dalam surah Al-A'raf ada mengatakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Maksudnya, hai anak Adam, pakailah pakaianmu yang indah di setiap memasuki masjid. Makan dan minumlah, dan janganlah berlebih-lebihan. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebih-lebihan. Prinsip ibadah yang terakhir pula ialah mudah, yakni bukan meremehkan, dan meringankan, yakni bukan mempersulitkan. Dalam surah Al-Baqarah ada mengatakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha ila akhir ayat. Maksudnya, Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Kesimpulannya, tujuan mempelajari ilmu ibadah ialah: yang pertama, menghadapkan diri kepada Allah dan membetulkan niat dalam setiap keadaan agar mencapai ketakwaan yang lebih tinggi. Yang kedua, tercipta satu kemaslahatan dan menghindarkan diri daripada perbuatan yang keji dan munkar, amar ma'ruf nahi munkar. Sekian, terima kasih.